Istma d aytma, imannayen d imẓran n tbadut-inu tamaziɣt, iga-yi daɣ addur issusem-iyi ad daɣ diwen mmigreɣ ɣ yigiwr yaḍni, d yiwiz yaḍni, d lvidyu yaḍni. Lliɣ rad daɣ awiɣ ɣikelli s awen-nniɣ igḍan, ammas usaru-yad izrin. Run bɛda ad tiniɣ timensiwin-nnun, tilhna d wafulki. Remḍan-nnun ambarki, nniɣ-t ɣ lvidyu-yad izrin, waxxa-t daɣen ur gis nexsir walu. Iga-yi daɣ addur issusem-iyi ad awen daɣ zriɣ imik ɣer, acku ar ɣur sul ttafaɣ ɣikelli s nniɣ, waxxa yemmut Ulbensir, waxxa yemmut daddas n ṛṛwayes, anaẓur meqqren Lḥaǧ Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud, ar ɣur sul ttafaɣ nekk aylli mujjud ar sul sfeldeɣ. Ufiɣ ukan sul daɣ yat ammas n tfugliwin lli skreɣ ammas Ugadir. Afeɣ-n daɣ gis kra iwaliwen, llan gis willi izemmim, ilin gis willi ur izemmim. Acku rubbama ar iskar ɣikelli s nniɣ, ar iskar amarg, walakin lweqt lli ɣ a itzemmam ar isetti, ar ifren. Ukan xeṭṭa-d tga iwiz, izri zwar gis igellin mjujayen, tamella n Ṛebbi fell-as, ad t-iniɣ igḍan ɛecreɣ-t, tamella n Ṛebbi fell-as. Izri zwar gis igellin mjujayen imik lefrajt, imik umarg n lefrajt. Afad a yebdu a yessenti Ulbensir, itibɛ-it uglaw, tamella n Ṛebbi fell-asen kullu, nsker aẓeṭṭi ftan kullu, tamella n Ṛebbi fell-asen, ad ten-irḥem Ṛebbi, iknin xtur tit yattuyn, neɣ d lǧent iɛlan, lǧent yattuyn. Nniɣ xtad ar ukan sul gis ttafaɣ nekki, idawayan yan iwaliwen lmujju, ur sfeldeɣ dar Ulbensir, neɣ d is asen-slaɣ irẓem-as, lmuhim ur llan, ur ten-ḥsiɣ. Llan gis willi inna ileqqem-asen kra. Acku ɣikelli s nniɣ, ad as-ittili umarg, walakin lweqt lli ɣ a ittara, ur as kullu ittara, rubbama lweqt lli ɣ isker iwaliwen-an, acku ɣikan ar kullu ittuqɛu. Anḍam neɣ d amedyaz kullu ɣaylli tennit, lweqt lli ɣ tennit, ixt ur teqqit tizi-yan, ixt ur tzemmimt tizi-yan, ar ifettu. Iqder ad ak-iddu, lweqt lli tuktit kra gis, kra yaḍnin ar ifettu. Nniɣ yiwi-d daɣ gis, waxxa tga tafugla lkursi, neɣ d umesgiwr ugellid, neɣ d lɛid lɛerc, isawel gis, inna iwaliwen lli bedda yettini, wayen ickcem gis kra iwaliwen daɣ fulkinin, dranin, igger daɣ gis imenck n tɣawsiwin, tella daɣ gis tsertit, tili gis ɣilli ɣ intaqed willi t-ttibɛinin f lbeɛḍ n tɣawsiwin ur iga amarg, intaqed gis ḍḍawahir, neɣ d tilli aylli d-itteggrun ɣ ammas n tuẓẓumt n lmujtamaɛ. Ukan riɣ awen-t-zriɣ uriɣ-t, acku llan gis iwaliwen lli ur ḥsiɣ. Isawel gis f tukt g igan, g igan, g igan, g igan. Isawel f tsertit-nni, isawel, yulɣ agellid, fad a igger i willi nwalanin, acku ar tbedda ittini, netta ar ak-ittini nekk ur giɣ ḍidd ugellid, walayenni willi gan imazzalen a yaṭṭun aman. Ukan ɣiɣila, ati ar awen-zriɣ xeṭṭa, nekk iɛejben-iyi iwaliwen lli gis llanin, ssusmen-iyi, acku llan gis kra iwaliwen gan, illa gis aylli isejjel. Illa gis aylli isejjel, wayen ileqqem gis kra zud ɣaylli isejjel ammas n xeṭṭa n ma isisem, zud aylli isejjel ammas n xeṭṭa lli n 134 kalima. Kad yat nẓid imsaɣen fell-asen, tneggal ɛadu teddu dar-sen tawiɣ lɛar, walakin izud-as kra. Lli gan, ɣikelli s as-inna, han irgel, ɣikan talliɣ tella tadunt ur tufi yan, han rgeln-id bab n temẓin fell-as lmaḥal, wayen iseggra-as sul kra iwaliwen yaḍnin, ur ten-izemmim, teswift lli izemmim i ccaraka. Ukan iwaliwen-ad nniɣ-awen, ufiɣ-ten-in gan dari nekk imaynuten. Ur ten-yadli ssneɣ. Llan gis willi ssneɣ. Inna-ten ur ten-izemmim. Zud luṭar d rribab iskaten am immin. Ma taḍfi lqḍib af tella tukayin. Tarigt ula sserj iskatiwi, ati ar s-tlekmeɣ. Imma taḍfi ṭṭumubil ɣila tent-ilan. Lmuhim, rad ssentiɣ. N gis tafm mnck d wammakn, d mnck d tɣawsiwin, d ma s iga urgaz ad, yill lli ur iṭṭafn tmilisa bdda ttini. Xaṭer ur imkin ay tnnit illa ula ra yili, ra yili kra, walakin ur ra ig ɣika. Ra daɣ yili ntta, ra daɣ ig kra n wanaw yaḍni. Ur ra ig zud Lbnsir bḍḍabṭ. Ur imkin acku ɣas ra illa Lḥajj Belɛid, nnan ur ra yili zud Lḥajj Belɛid. Fiɛlan ur illa zud Lḥajj Belɛid, walakin iffeɣ daɣ Lbnsir ḍidd akk Lḥajj Belɛid. Ɣir ukan aylli taɣarast-an ur sul tella. Iɣ nit llan rad ilin s kra n tɣarast lli rad tefhem ssekt-ad, lli rad fehmen wi ɣilad iɛerrimen-ad, lli rad ssnen, lli rad ttagzn acku ɣiklli s nniɣ tamagit-nneɣ nrẓem-as, laṣala-nneɣ nrẓem-as, xtalli igan tinneɣ nrẓem-as. Nckcem-d aylli ur igin winneɣ. Ur igi ɣika, ur iɛib iɣ tckcmt wayenna, ttajjt wink, tḥafḍt fell-as, ili medden lumẓen lɣwan, ibqa ar tmmalt i medden ad tn-ilkm, tftasn fell-as isisfiwen bac afad ad ssnen beɛda ma iga. Nekkni nferreḍ x kulci, nluḥ kulci, ḥetta iɣat acku ma tidiwin ɣer tlasi nnuxba, neɣd ḥetta willi ṭṭafen lflus, neɣd ḥetta willi ra immaɣ ad sbidden ma ur gisen tlelli, ur gisen iman, neɣd rruḥ n lemsayel ad tent-ssnen, ur ssnen atig-ns. Lqima, atig, ur ssinen. Iga dars, zid rrayes, ma yakk ittini ɣayna, ḥetta ki, qwat nafal, ar ti sgugran-d akk, sgugran-d akk inɣwali nsbent i Ibn Hebbu, ayen ur t-inni, ttun awal-an qbel, nnan, inna-k iɣ ixser ugeffay ig rrayb, iɣ ixser warraw ig rrayes. Uhu, rrayes ur ixsir warraw ig tiga, tilla rrayes iskra, ur akk iḍhir. Lfennanin willi fanin lqimt, ntni tfasent ddawla-nsen, ifasent lmexzen-nsen, tfasent tmazirt-nsen, fin-asent aytmatsen, atig, fan-asen atig, ullen, wahli mani lekmen. Nekkni uhu, nḥegger iguya-nneɣ, nḥegger tayessi-nneɣ, nḥegger tasekla-nneɣ, nḥegger ngrat-nneɣ, yattu ajzaɣ, hati ɣika ar tebda ttini ɣer bda tmermureɣ. Ukan awn zriɣ aytma, xeṭṭa adlis-nniɣ, ufiɣ ḥetta tella ɣ lyutub, rubbama iluḥ ḥetta deg-s kra. Ini-as ɣass-ad gan lɛid n Lmalik Lḥasan. Wellah ar d nfejjij, iḥma-s lxaṭer-nneɣ. Wellah ar d nfejjij, iḥma-s lxaṭer-nneɣ, alla ɛawn-aɣ illi d nekcem ɣass-a s lferḥ. Alla ɛawn-aɣ illi d nekcem ɣass-a s lferḥ, iwadd cayra illa gitsen tawi laman. Alli ɛawn, alli ɛawn nsellem-d akk f aytmatnnaɣ. Alli ɛawn nsellem-d akk f aytmatnnaɣ, isserṣ-aneɣ ugellid leḥkam n unasus. Wala d iga amaynu ɣ dari nkurju as-lliɣ. Isserṣ-aneɣ ugellid leḥkam n unasus, akullu lwuẓara ddu ufus-ns aɣ llan, hati dra ikcem isserti-t. Akullu lwuẓara ddu ufus-ns aɣ llan, iga urti n zzn bu uɛwin ṣṣaliḥin. Iga urti n zzn bu uɛwin ṣṣaliḥin. Illa ma ittin zzn-buḥ, illa ma ittin zzn-buḥ. Iga urti n zzn bu uɛwin ṣṣaliḥin. Atutaɣ kullu tagat willi t-ittakren. Atutaɣ kullu tagat willi t-ittakren. Urju fell-asen, urju fell-asen gin wussan ɛla xir. Atutaɣ kullu tagat willi t-ittakren, urju fell-asen gin wussan ɛla xir. Aḍar uṭbib a ɣadi tkemmaln tiram. Aḍar uṭbib a ɣadi tkemmaln tiram, wellah ar d nfejjij nsker ɣikelli riɣ, illiɣ nẓra leḥbab ar kullu s ittellin, hati d ɣwad iwaliwen ad gan, ttunnan ɣ mennawt lblayṣ. Wellah ar d nfejjij nsker ɣikelli riɣ, illiɣ nẓra leḥbab ar kullu s ittellin, akiwan dinna ɣad meskin ittall afus, ay asif n Imurig nefka-s ukan aḍar. Ḥetta inna tɣenna wid ɣer mennaw imussuten aɣ inna xta. Wayni, wali as istabɛa uhu. Inna-yas ur a gis ḍruɣ ula darnɣ akk waman, a s-inna ɣyad, xtad uhu, ur gis iniɣ ikan. Ay asif n Imuriyen nefka-s ukan aḍar. Ur nḍuf ma ra yi-d-ikkes ass-nna ɣiwin, acku issen is ur iw-ikkes s yat ɣ Imaziɣen-nneɣ. Inna-yas ur nḍuf ma ra yi-d-ikkes ass-nna ɣiwin. Ur nḍuf ma ra yi-d-ikkes ass-nna ɣiwin. Illa ɣ leɛdu, hati nekkni nit, nekkni aɣ illa, illa ɣ leɛdu ɣ iḍuḍan. Yan ur iri yan, ur nneḥmal gratneɣ, hati nniɣ-t. Ur nemcucki gratneɣ. Illa ɣ leɛdu ɣ iḍuḍan, yan ur iri yan. Meqqar ukan tmaggarn ammas n tirmt. Meqqar ukan tmaggarn ammas n tirmt. Ha iḍuḍan. Wayenni, hati mmaggarn kullu ɣ tirmt, wayenni yan-nsen ur iri yan. Illa leɛdu ɣ iḍuḍan, yan ur iri yan. Meqqar ukan tmaggarn ammas n tirmt. Ahanna ifassen, ahanna ifassen, tagat n imir akk ntut. Ahanna ifassen, ahanna ifassen, tagat n imir akk ntut. Takat d ififel d leḥram, a sen-tawim. Ahanna ifassen, tagat n imir akk ntut, takat d ififel d leḥram, a sen-tawim. Nettan ittekl ka f Ṛebbi, ccna inna tiwim. Nettan ittekl ka f Ṛebbi, ccna inna tiwim. Hati, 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 hati. Lmujt, cuf, ar takurt ɣi, ar tawit i ɣwin, ccin f Ṛebbi, wayenni hat ar tagat n ɣwin ra ktut. Wala illa gis. Nettan ittekl ka f Ṛebbi, ccna inna tiwim, ccna inna tiwim, azemz, ɣwad iga daɣ aqdim, azemz iɛdln aya, d ay muslim n tlkem. Wala illa gix sul imikkatin. Wala illa gix sul imikkatin. Iɣ illa kra, kullu ɣwid gan, ttunnan isjltn akk. Iɣ illa kra urgaz iṣfan ur a t-ntall, is a s-nskar ḍḍerbat, ma s a t-nttelwaḥ. Iɣ illa kra urgaz iṣfan ur a t-ntall, is a s-nskar ḍḍerbat, ma s a t-nttelwaḥ. Ula xtad inna tɣennawt, ur a ttajjan iɣerdayen amucc iɣ iṭṭas. Anit ign ar ttazzaln a fell-as akkin. Kullu xtid inna-tent, azemz n tmilla ya d ayfullus n ruḥat, ḥetta xtad ittunna, azemz n tmilla ya d ayfullus n ruḥat, medden ran tanaka d rrcuq am rɣuram, imma yis waxxa ttazzaln ur issiḥyan, atarigt ula ssrej iskat usim akal, imma taḍfi ṭṭumubil ɣilad tent-ilan, a tlekmet wala azemz lxatem lli wanas. Imma win ka ddahab ur sul ili ttaman. Kullu xtid tusjlnt. Aluṭar d rribab iskatn amimmi, imma taḍfi lqḍib af tella tukayin. Imma taḍfi lqḍib af tella tukayin, ha ɣaylli s-nniɣ ar itntaqqad willi ttabɛanin, ha ɣwid gan ittunaɣ nnut lblayṣ, ɣwid yallah sliɣ-asen daɣ hat. Aḥḥa tajdaɛin iggut ma kunt akk iran. Aḥḥa tajdaɛin iggut ma kunt akk iran. Awanna isuqqen taḍis ḥanaf, awanna isuqqen taḍis ḥan. Awanna isuqqen taḍis ḥan a s ttellin. Aḥḥa tajdaɛin iggut ma kunt akk iran, awanna isuqqen taḍis ḥan a s ttellin. A tent-isɣ ixcib ifla-yi-t nekkinit. A tent-isɣ ixcib ifla-yi-t nekkinit. Amiyan taɣaṭ ad n twunasin a riɣ. Hati, hati, nniɣ-awen ra ikkat l'entourage-ns d willi tin. Amiyan taɣaṭ ad n twunasin a riɣ, kad ad yat, xtad isjelt, kad ad yat nẓid imsaɣen fell-asen, nga leɛdu teddu dar-s, nettawi ɣ lɛar. Tanni rẓan, ula xtad isjelt, xtad izmmimt, tanni rẓan ngabel-ten ass-a s aḍar-ns, ass-nna ṣḥan ifadden-ns ar iyi-tterway. Talliɣ tlla tadunt ur tt-yufi yan, rgln-id bab n tmẓin fell-as lmaḥal. Ha ɣid ur tinni, ɣid lli ggran ɣila. Rgln-id bab n tmẓin fell-as lmaḥal. Iɣ illa zzher, trwel-d ur ta tent-issen yan, iɣ illa zzher trwel-d ur ta tt-issen yan. Nssum lḥlib lli gitsent ilan lmrq. Nssum lḥlib lli gitsent ilan lmrq. Ukan iɣ ra ṭṭafuḍ ur fell-aɣ illi yat. Ukan iɣ ra ṭṭafuḍ ur fell-aɣ illi yat. Ɣikka ɣila, ɣid ɣila da igan iwaliwn imaynutn lli d-ilqqem ɣ umarg-ad lli ɣila wad irksn. Lbaqi lma ikcim s ɣilli ɣa ittalɣ ssulṭa, yalɣ, yeɛni, gr ɣinni tsertit, ikcim s ɣilli ɣa ittalɣ ssulṭa, yalɣ imddukkal-ns, yulɣ lɛeccaq, yulɣ lqayd n tcariɛ, yulɣ rrais, yulɣ lxlift, yulɣ lxazniya, yulɣ ssulṭa kullut. Ar ittalɣ imddukkal-ns, Lḥaǧ Mekruṭ, tamella n Ṛebbi fell-as, Lḥaǧ Ɛeccaq, kullu imddukkal-ns, yulɣ-ten, izri kullu ɣin ɣilad s ɣikan, afad ilmma a ifk awal i igellin umattan Lḥasan Aglaw ula ntta, inna lḥeqq-ns ɣ umarg. Ukan ay aytma, ɣiklli s awen-nniɣ, han ssiyda ur ta illi ma tt-ilkmen, ula ra tt-ilkem, d walli ra fell-as isawal. الله يجازيكم بخير. Azwar i dars ilint imik, dars ilint imik, dars fell-as ilin ineɣmisen imik n tdusi, neɣ d imik n ṣṣaḥt, ɣaylli illan. Nekkni hat ur nenna nessen kulci, nessen imik, nessen anck lli d-yusi uɣenbu neɣ d aɣenzur ugḍiḍ ɣ ammas n waman n yill n lebḥer. Imik kan, acku ma ra tessent, iggut aylli d-ifl, iggut ɣaylli fell-as ittunnan, walakin ɣaylli gis igan, ɣaylli gis idusen iga nisbi. Ukan kud yan ad t-iɛawen, ay as-iɛus Ṛebbi, kud yan inna gis illan ad t-id-issineɣ Ṛebbi, ad s-aɣ-isqer Ṛebbi afulki, ad aɣ-ismuwafaq Ṛebbi ad neg yan, ad ur neg tummit uẓlim, neɣ d tummit lwaqayen. Ad awen-nniɣ Allah ihenni-ken daɣ, ar asaru yaḍni, ar iwiz yaḍni, ar awen-nniɣ daɣ mbark leɛwacer tikkelt yaḍni, awen-nniɣ uẓum ambarki, nfel-aɣ yas Ṛebbi leblad lli llan, ad daɣ netmiggir, ad daɣ ilin imussuten, ar daɣ ttilin nnadawat, ar daɣ ttilin imuqqaren, ar daɣ ttilin lmehrajanat, ilmuggaren. Ukan nmiggir daɣ hati ḥetta leḥbab-nneɣ ɣilad rrways lli nessen ula willi ur usul d-issen nmaggar ula isalmaden ula hati ɣayad ṣafi kref-aɣ, ad nfel-aɣ yas Ṛebbi, aɣ-ifs Ṛebbi ɣ iskraf-ad, inat amin. Ar tikkelt yaḍnin ay uzennun aytma, ar ken-snimmireɣ.